Ni Stella ti kanayon nakadkadwa ni Sheila. Isu ka di ti dakdakamatam. Awan ay magbaga ka kasta. Sika tinangibaga, Romel. Oy, Diego. Tantanangan kumatiag sarita. Amangan pa kay Rubuan. Balbalagan na ka di, Romel. Ha? Ang daya ka ba alam ti may sa abakla kan under di saya? Anya? Ramanam ti kabil ti bakla. Kan under di saya. Ha? Pagka... Uston! Laim ko di pulis! Anya? Kahit mo pa'y loko? Anday ko. Ha? San asyak ti karkaritam? Taluguban kaloko. Kapay nga inaramid ni Romel ti kasjay. Napunuanan ananang. Ay, Diyos ko. Kasanumat ngamin. Syakit di ka nun tinangdurog ka ni Sheila ang makilalaki. Takasjay ti inaramid ko. Nalabos mo't daitaan. Isu nga imbes an ni Diego. Inang ni Darom iti inaramid ni Romel kankwana. Isun ati na idarom. Ay, naimbag no di na isikat ti asawam. Nakasagana kami, nanang. Tasaan kumot ang magustuhan ti kasjay nga imbagana kan ni Romel. Nagrugit lakit din ti panunot na atao. Nakaawag ka man, Maristela. Kumusta kayo dita? Dagas tinapasamak, Mare. Saan ko nga mo? Noan niya ti pagtungpalan da ito eh. Ha? Apay? Linuguban ni Romel ti asawam. Anya? Agasang, siya kano tinangdurugken ka ang makilalaki. Takas naman ti aramid ko. Imbaga ni Diego, ti kasta? Nabartag ngamin, Mare. Kat nagbasbasawang. Mapanagnagan na kanulaang no asino tinangtulong kada kayo apumanaw. Pagikarwan na. Anya? Ken, atapon na. At ilalakim tinangtulong kada kayo. Anya? Titaan ang rugi ti saandan ang nagkinaawatan ken Romel. Denggam ti si Bubukal, ta istorya ken ka, Mare. Sige, Mare. Kababain pa'y ti kasta nga inanamit ni Diego. Katay jay, Mare. Da kami tinagreklamo kontra iti asawang. Imbes ko mga iso tinagdarom, ta iso tinaluguban. Anya ka din ti mapaspasamak ken Diego. Ay, nasakit tinakam na iti papanaw yung, Mare. Ta sino kumamat ti makaanos iti kasjay nga aramid na. Kapo iti papanaw yung, patsyan na launay, nga ada ng tulong ken ka. Kat tilalakim ka no, Mare. Saan kunto ang maaramid tay tamari? No pimanaw kami man. Kaya't kula kumaapag na kuman. Ang makaamiris abidot na ter aramidan na kan pamati na. Ay, awan, Mare. Nadadaalan ti utag na, kapo iti kapapartag na. Diyos ko, mat ni Diego. O kat, anya ti planong ita, Mare. Agtalinaid kami pala dito'y Mari. Ad-adan, amabutangag kan Diego. Mare? Nusukunan na kami dito'y. Kat ipakita natin panagbalbalyo. Mabaling subli kami. Ngamno di na kam sukunan. May sa ti kayat asawan dayta. Saan na kami apat-patgan a pamilya na. Sige, Maristela. Agyaman nag-itiawag mo. Bye. Bye, Mare. Nga da ito yan. Ang nagtungtungpalan tibiyag ni. Anya ti kunadjay Kapitan Romel Barok. Agsasango kami inton bigat, nanang. Isubli ti pulisya ti reklamo. Kasta. Or-orayag nga agreklamo. Iti panang lugob ko kenkwana. Ngumsakbay nga inaramid na dayta. Inreklamo kon. Kan inaklon ko. Akinabil ko gapo iti imbagana. Kan panangibaba na iti kinataok.
agraman ti akusasyon na iti asawak. Nga da kano lalaki na. Kasano nga rudan? Masapo lang maikan iti pagnakman ti kasdi a tao, nanang. Awan paimat nga rud dito iti pamilya na Parikot na na. No, mabaling nga ariglun niyo akat. Kasta ti aramidin niyo anak ko. No ti panangibaga na nga under desaya ak ken bakla ak, nanang. Mapakawan ko pa'y. Ngam ti panang dadal na iti dayaw ti asawak. Sa bali asaritaan daytan. Ay, anya nga iti banagan ti biyag na ita. No saan nga agbalbaliw, nanang. Talagang awanan na saya at abanagan tibyak na. Pangasim ko masila, bakit? Agsubli ka yun kadagiti anak ta. Apay, napatag ka di pailakan ka ti asawa alalakero ako na. Pakawanan na ko ma. Nangiramraman ka pa iti sa bali ang tao. Iso aday ta. Awatam no anya ti dusa a may pataw kang kadita. Oh. Wen. Ngam sumangpat kayo kuman. Ikarik agbalbaliw akon. Nalaka nga isawang Diego. Ngam sa bali iti aramid. Put no ti ibagbagak sila. Agbalbaliw akon. Ano no tagpay? Kan tulungan na ko makisarita ka da Estela. Adidan ituloy ti reklamo da kanyak. Mabaina. Sika ti nagaramid. Iso asika ti makisarita kadakwada. Sheila, bakit? Saan ko amay kari? No agsubli kami ditawin no saan. No sige. Bye. Sheila, Oh, babanan. Ay, aday tuyin. Salbagkit di. Pagkawanan da ko man, pare Romel. Maristela. Kalpasan, adinadaal mo ti dayaw ko? Mabalin ang mapakawan ka. Iti panang dadaal mo mat iti kinalalakik. Ngam ti panang dadaal mo iti dayaw ti asawak. Nga adda lalaki na ako nam. Sa bali asaritaan daytan. Pare Romel. Idanon ko daytoy iti korte. Anya. Anya, nalpas ti hearing yaw. Anya ti binanag na. Ay, nariglumin ti banag ko, nanang. Ngam ti banag ni Estela. Mahiring dapay. Kasta ka day. Saan ko nga mo? No anya ti pangadang dagiti lupon. Taddan iti lupon ti reklamo mi. Kat anya ti kunan ni Stella. Masapol ka no maipayan iti pagnakman. Ken pagpampanunutan ni Diego. Ay iso nadagsan mo't nga minday jay nga imbagbagana. Iso nga, ada sumaruno a hearing, nanang. Adamot na kaibaga kasla nagbiyahe ka now. Nalabit, sinukon na ti pamilya na. Naimbag no, kayat mo't ni Sheila ti agsubli dita oy. Saan ko nga mo, nanang? Parikot dan nga agasawa dayta. Anya, tikadam ditoy. Sukunan kayo ta agawid kayo kuman, Sheila. Anya? Adapay mo't lapatagkan ka. Tilalakero nga asawa. Pakawanan na kuman. Pakawanan na kuman, Sheila, bakit? Ikarikar ka, agbalbaliw akon. Sige, ikang ka iti sa bali agundaway. Ngam no saan ka nagbalbali? Mapukawan ka iti asawa kan anak. Tauray dagiti anak mo. Saan da kan akay kayat gapu iti aramid mo. Promise, bakit? Agbalbaliw akon. Simbangpot kayo matgaya man, Mari Sheila. Oan mare, sinukon na kami ni Diego. Ay, kung nasayaat,
Pasensya kayo la kuman iti dultog nga asawak, Mare. Ay, Kut siya kung ti agkid daw iti pamakawan. Wino panang dispensaryo ken Diego. Mare, nasakit la unay kanyak tikas jay nga imbagpagana. Saan laeng asi ka, Mare? Oray siya man. Kat amom mat aday tatirason. Api manaw kami. Sige, gapuken ka. Kan kadagiti anak mo. Ay kat inya ngay Mare. Isanod ko ti darum ko. Angam, masapol nga ada pirmaan na iti barangay Lupon. Agyaman ka. Taanak pailaan ti Diyos na gijay nga agasawa. Amom ka di? Nga umdas apakay baludam na gijay nga aramid mo? Ganda imbag. Tadi nakapinatay ni Romel. Ay na Diego. Ti pamilyam ko ti panunutan. No tapay la patagmikan ka. Agbalbaliw ka kuman. Agtinulong ta. Kas iti aramidan da Romel ken Estela. Sige, Sheila. Maasi ka kumamot kanyak kaasawam. Marigrigatan at launay. Among ka di, anagdakkelan ti utang ko kada Estela. Sheila, Isuot ipagot utangag. Kat gapo iti asin na kanyak, kandag iti anak mo, mangtadlat ta. ala, saan ta na pagsaritaan day ta? Nalpasin. Kat saan kang agdanag? Isardeng kon ti agbartik iti inaldaw. Mangayam, agreportakin kun bigatin iti trabaho. Naimbag man, tamakasubli ka pa'y kalpasan tilangan mo. Nangalaki tilip ko. Iso ang makasubli ak, Sheila. Nas ka na makabalasak. Saan pa'y anak unas ti sakit tinakam ko iti panangkabil kanyak idin Romel. Tiyan mo na siguro kat awan kanyak day jay. Kastamot kan iti panangibabay na kanyak iti darumda. Naskan nga adda maipanagnak ko kankwana. Nga adda sa bali alalaki iti biyag ni Stella. Masapul ang masabidungak ti panunot na. Gusto launa iti inarami jaw. Awan kastay tawa nga awan kagurgura na. Kan manggurgura ken kuana. Nalaglagan matla ang tirik na kan panunot na. Ay, masyan kami lang ka ni Sheila nanang. Kastamot ten kadagiti anak da. Supapakan na kayo ti Diyos iti dayta nga inarami jaw anak ko. Wala nang, gusto kayo. Nalaglagan matla ang tirik na kan panunot. Pakawanam ti nakabasol kan nakautang kan katapno ti ama. Pakawanan nakama. Mababain na ni Diego nanang. Lumiklik. No kasi ngagsabat kami kuma. Wan at madimot ngamin ti inaramid na. Inuray na pailaang. Ngadda mapasamak sakpay ngagnakam. Ngampud no nga tamot nga agnakamaan. Saan ko lang amo, nanang? Ay ngamday ta ko mati saan mo nga aramidon. Sige nanang. Panawan kayo pa dito eh. Adalaan pa panan. Sino nga tamat dayta? Ay, rumidepak ko ma. Tanagado tilinuto may kan Estela. Kanin deliver me. Umayan! Mabit lang! Si kamat gayang pare Jigo. Pasensya ka no, nadisturbo ka pare. Awanan nyaman na pare. Oh, Imayat kayat kalo kuma kasangong hagtagay. Ta kayat kala makasarasarita pare. ang kwa,
Ora dita sirop ti Indian mango ti paginuman ta. Mas presko. Sige, sige. Adamat kiti mono black table kan bangko dita. Agyamanak pare. Kahit ko lang asumingad ta kuma. Kahit lipatan tan dagiti mati ana pasama kiti kalabas. Anya ti kuna? Nagtagay kayo ken Romel? Uwen, Kunak man na inisardang mong taginaw. Kalpasan na. Kadwampay ni Romel. kayat ko lang ti makisiningad manan kan ko na. Ken litupak dagiti saan na nasaya at napasama kiti napalabas. Saan ko nga amukan ka? Sapay la kuma. Ta saan mo amalipatan ti karim. Kempang takmet ken ka. Anya? Numaulit pa iti ipapanaw mi. Uray agparintumeng ken agluwa ka iti dara. Ngagpakpakaasi. Di tamon asumapang Diego. Ala, itaman pa nga minum ka itinasangar, Romel. Abay, takas aya, bakit? Para maminsan lang, mat. Takas aya. Ikat lang iti bambanog. Anya? Kakaiso na medyo nakaginawa tamat basitan. Narigat mat no, yarado no ipako ti bagi iti trabaho. Nawan man lang ti guntaway nga relax. Ha? Iswa, bayanak man lang mat makidanggay ka dagiti kumpadre. Nangro na kan Diego. Diego? Kunam? Wan, agbababawi di tao iti naramid na iti kalabas. Kaya't na pasublian tinasayat alinangan midi. Iswa pinagustok man kat saan mat nga ta at takas. Sige Ngam, saan mo kumamutasan sanan? Oh, apay kumamat. Dangarod maramidak. Sige, adakan ka dayta. Kat sapay la kuma, tasaan ka ama isungsong. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Talaga pinaypay sumtimbagak nga gluto kay iti imbaliktad na pulutan ta, pare Diego. Wen pare, kabamain matkin ka ta si kamot a kanayo nan ti makakaammo iti pulutan tan. Awan anyaman na pare. Ay, gayam. Talaga ka di asaan kan anak kasubli idi iti trabahom? Saanan pare? Ne, kasano ka nga rudan? Agaawan na. Pasalay tulungak mat ni Kumari Masila. Aya, ay kat nasaya at ano kasta? O sige pare, rugyan ta, andap no makaaduta. Napanan kanon ni Romel tadi na kan kinaduan ang nag-deliver. Ada ka nung nagtulagan da kin Diego. Kat kababain no saan ama pa nanang. Iso ay Amsa na bali nanang. Makamaneho akmutan iti tricycle. Ken adamot driver's license kon. Ta nangalaak pay laidi ken insurunak nag-drive. Ay, katdaytan tiga po na nga uray saan na kan akaduan ngag-deliver kadagiti order ken ka. Wen nanay. Ay, halakat. Iso Ay, ngam kita matamangan no maisungsungan ken Diego. Kanayon pa yan nga aginumda ditoy. Saan mo't akanayon? Angam pasaray. Adito'y dangarod nanang. Wen no saan? Iti balay da Diego. Kita tamangan no sa bali ti turungan na dayta. Nang runa kahat, narugyan mananday di a Diego ti agbarta. Ay, wan nana. Pinanawak ida kang Diego ije balay. Ay, kasta ka day. Amok man tan, nasubian man ni Diego tagino.
Tidakas na kat isuda ka na yun kin Romel tagsangsangaw. Tapno makapagsiningad ta ka no. Ay nga, ni Estela ti kaasyak. Ha? Pasaray saanan ang makaduan ni Romel nga ag-deliver. Uwan. Ta idi na minsan kat ni payan Mari Estela ti nangidrive iti tricycle ta. Day tangarod kat. No nagsangodan kan lakay mo ang naginom. Ay awanan. Baunan nalatan ni Estela nga ag-deliver. Nya day tuyin nga aramidam, Diego. Kanyang aramidan ako nam. Adaya. Sinubliam man ang tibisyong. Nalipatam ka din, ti kare. Adula amin. Agsapol ka kumamatan ti trabaho. Adula amin. Adama masapsapulam. Anya? Sige. Tao, umalatiwak man ni balay da pare Romel. Naluto siguro ni pulutan mikat. Mapankalaang. Kan saan ka pa'y kid din asumangsangpat? Ne. Agnaid kan ijay balay ti padam nga artag. Nyat ko nam. Nung nalipata mo, ipalagip ko kan ka. Sa anak abumdang amang panaw kan ka no konak. Kat no anyat imbagak. Aramida. Payo, nakastoy mo ti mapaspasamak kada kayaw Estela anak. Tsaka muna nang nagbaliwan ni Romel. Anya nga ro ti planom ita. Ituloy ko lata ati aramidak nanang. Sana mabalin nga agbisin kami nga agiina. Ay, dayjay a Diego, ti mangisungsong iti asawam. May samot dayjay. Amok, sinabidungan na ti panunot ti asawak nanang. Kinasaritam ka din ni Sheila. Nanang, awan kanot maaramidan na amang lapad iti asawa na. Ngam, ada kano plano na. Nga? No saan nga isardeng ni Diego ti panagbarbartek namanen. Panawan da kano nga agiina. Naglaka ti panang pakawan na iti asawa na ide. No kumata inik ka na iti husto ang nagpampanunutan dayjay a Diego. Usto ti kunayo nanang. Ay, ada babawi na nga taang anang pakawanlatan ka ni Diego. Ay, naipaayan kumaa, itinagnakman na. Sus pare. Hindi pala ang di nakmat pinating amin. Kinabil nakpay. Wow, ti awanan bain a babae. Sus, ado tinakakit-kita ng runay dyan pare. At daik-ikan ni bakit mo iti kwarta. Wow, bag. Saan ama balinda ito'y pare? Agrin ni sot kami kan Stella. Ang tanang galaang pare. Nya tanang. Awan kanyak itanday ta. Nalpaskan. Nakabalis ak matlaangan. Nasayaat. Tadakan na laing ababae. Ni, apa yan? Kasta unay man na nabartek mo. Anay ko! Abay nagtumpa ka! Ayop ka, babae! Kunak no nasingpat ka? Lipliputan nak magayam? Ha? Ibatan na krumel! Anya ka diti parikot! Oh, bakalan kalaangan. Tap na maminggakan. Ay, anya ti aramida ba iti asawa? Dahito yung anak yo! At dalalaki na! Anya! Sana pudno dayta! Siksika lang ti lalaki iti biyag ko, Romel! Ay, ada ka di pa manaknak mo iti dayta. At anang ibaga kanyak nanang! My God, namati ka mo tanadagaw. Saan da nga ibaga ti kasday? No saan apod no? No ada pa manaknak mau. Idarum mo ti asawam. Saan pa kanunungan? Namno awan. Pangasem, saan mo kumadangran? Tanusaan, pabalot ka. Anya? Awan na aramid ko, nanang. No asino man, tinakaidanon kan ka iti dayta, Romel. Isangom kanya! Sana nanaskan! Tapat tsak kitawan ang ibaga kanyak.
sa baling atapag nanang. Tay di pailaan, kastang timbagbagana. Namati mo't tinalaing nga asawa. Nilagi ti Diego tinangibaga. Wano nagparbo nanang. Ay, ti awanan bain ijay at taon. Sana mabalinda ito'y nanang. Salangadak da ijay at tao. Ay, nga maganat ka, anak. Kalpasan na tinultulungak ida. Kastoy ti aramidon na kanyak. Sa dino ti ayan tinalaing asawa, Sheila. Ha? Nakaturog ta, nalaos ti Bartek na. Makitam da ito'y rupak. Ne, apay ang limitam. Kinabilnak ni Romel. Gapo iti parbo nga imbaga ti asawang kenkwa na nga adda lalaki. Aniya? Awanan sa bali anang ibaga ken ni Romel. No saan nga ti asawam. Ken iso tinangisungsong iti asawak iti bisyo. Ko ha? Ringam ti asawam. Takasaritak iti nalapat. Nasaya at tanakaringkan. Kape ya. Itimplanak man kiti ti kape. Awan matimpla kape. Buhisit. Si Katibisit. Kastalatan ti aramid mo. Agbartek ka. Kalpasan na. Agmalmalamatan na maturog ka. Nita. Apay. Lakis. Anya ti imbagbagam kin Romel. Kagapgapo dito'y ni Estela. Ngam saan ka amariing. Iso apin manaw matlaang. Ngam agsublinto ka no. Apay. Anyat basol ko. Anyat imbagbagam kin Romel ha? Odaya. Imbagam ka no. Nga adda lalaki ti asawa na. Gapot naman. So Sheila. Hindi pa ilang nga danay danon kanyak ngam saan dakmat ngamin apin ati. Adda pa managnak mo? Awan na. Ngam adda na kay danon kanyak. Idarum na ka ni Estela. Kat makaamu ka itibiyag mo. Anya? Kinabil ka na ni Romel. Gapo iti imbagbagam kan kwa na. Good. Good. Anya agot. Awan. Awan. Sa pulot ti kan intigak nanang. San amabalin at ang dangran naklatan ni Romel. Anak. Aglan kami pailaan kadagiti anak ko dito'y balayo nanang. Mabutbutangan dagiti anak ko. Gapo iti kanayon apan nakabartek na. Sige ay ngam di talaang mo ti balayaw. Basta, dito'y kami laang nanang. Ala, ay kat iso Ken, kitaan niyo kumapay idaan nanang. Nay, papanam. Mapanak at pamedical. Day tati imbaga ni kapitan kanya. Tapno adda ebidensyak iti panangkabkabil na kanya. Anak ko. Nagreklamo akon iti barangay nanang. Uray day ad Chico in reklamo. Saan ka di nasaysaya at kuman? Wag sarita kayo ken Romel. Saan nanang? Ijay tulaangan barangay ti pagsasangwan mi. Ken, agreport akmet ijay stasyon ti pulisya nanang. Kalpasan ti panagpamedical ko. Kapayasap sa pulang. Tapno dang ramadan. Saan nyo kumakonsentiran iti ramid na? Kasi tinakunak. Ada ka di pamanaknak mo nga ada lalaki na. Awan! Ngam adda nang ibaga kanyak. Kat pinatim mo't adagaws. Saan ko akong sintiran ti anak ko? Ngam no awan pamanaknak mo. Isarting mo kumanda ita. Urnusan nyo ti bagbagyaw. Tadagiti ubing ti kakasay. Adan butandakan ka. Anya ti ko ng pare Diego? Adamat surat ken ka ti kapitan? Wen. Adda ka no reklamo ti asawam kontra kadata. Ti awanan pain a babae. Iso lang arudan ti adda aramid na.
Isupay lat at dagganas na nagreklamo. Ay, kwa pare, jak kaya ti may ramraman ha. Ririyo da ito nga agasawa. Ne, saan ka nga glisya? Kat no si katinang ibaga kanyak nga dalalaki ti asawak. Ah, Masapol nga may ka. Tasi ka timang panagnag iti sango da kapitan. anya? Kitam dayta. Mairamraman ka manan iti Riri. Ay, wala mok dita. Papi ngayon ramraman nak da nga Estela. Anya nga awat. Si kakano tinang ibaga ken Romel nga adda lalaki ni Stella. Apay, ada pa managnak mo? Unawa, nga madangarod ng ibaga kanyak. Dayta ti sung batam. Takkel agulo daytoy. Parikot da ah. Anya aparikot da. Panang dadael iti biag ti sabali dayta. Kat amom kadi akab-kabilan ni Romel ti asawa na gapo iti dayta. Kas iti nakunak Sheila awan amok dita. Iso asaan ka mapan iti hearing kuno pa nagsasarita. Nagararamid ka manan ako nak Diego. No saan mo ama panagnakan dayta? Si katipay balod ni Estela. Anya? Pasensya, Mari Sheila. Ngam iti dayto agundaway. Awan kinumarianan. Mare, Kan, kasapulak ti kwarta. Bayadam ko man dagiti inut-utang mo kanya. ha? Masapul ko ti pangabugado. Katagbayad ka kuman. Pangala ako mamare. Saan ko aparikot dayta? Basta bayad ka. Awan pa'y sir-serbi ti panang tulong ko ken ka. Mare, Ada kanyak ti kopyak iti panagkarina. Adinan ulitin ti inaramid na idi a panagparbo. Ngam inulit na. Isu ay yulik ti darum iti korte. Igastusak. makitam ita ti bunga ti inaramid mo. Anya nga min tinaknakan mo ang nagsao-sao ken Romel iti kasjay. Dayta tinalalam ti arak. Kuan Sheila. Mababainak ken Estela. Wen, nagaduti na itultulong na kadatayo gapo iti kinaduldog mo. Saan mo ang natakderahan ti kinaamam? Ti kinaulom ti pamilya. Paston! Mariribukan ak lang arudan. Mababainak ka Sa upa, talaga. Suwadan na ikandeng ko. Oh, anya manan data. Sulbaram asiksika at panawan da ka. Anya! Urutak ija barangay hall. Sige nanang. Ngam ni ko matatang pailaang ati mga iwan kadagiti ubing. Word. Diyak kayat ama imatangan da tiriri. Uray ko nam nga ubing da pailaang dagita nanang. Ay, jak ammo apanunutan akas jay tinagbaliwan ni Romel. Gapo iti dayja at Diego amin da ito'y nanang. Ay nga madamot nakem na. Apay adi na panagnakan nga umuna. Ad-adda pinati na ti sabali at tao. Ngam iti siyak nga asawa na. Sa dino nga iti pagtungpalan na ito'y. Nunaskan ang makisina ak nanang aramidag. Kabailak mo't nga taabyagan dagiti anak ko. Anya ba ay dagiti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.